CCC i nan rianṭuannak kong Australia i zeitindah nan i fun i nan dirh timi kong pehtlai in na van kan chim kho hmasa hnga maw? Aw siseh. Chin Christian Council in Australia timi hi 2011 October thla dih lai ah khan kan thawkmi a si i atu ah hin Khrihfabu pahleinga member kan nei hna. Aw cun individual pumpak member in cun thong nga le zaruk leng kan um cang. Zeitindah rian nan ṭuanṭi i ramchung lei hika Kawlram lei ti bantuk nan mission rianṭuannak le zei pawl dah biapi nanmah chung zongah rian nan ṭuan timi na van chim. Si. Australia ram chung i a phanmi hna Chinmi hi hmun khat te ah i kom selaw Australia ram chung a ummi indigenous nationalities an ti hna i miphun dangdang zong nih Chin miphun an um ve ti kha kan thei hna seh ti kan duh caah cule kanmah le kanmah hrimhrim hi thazaang i pe usih ti kha kan duh caah i pum usih i kom usih. Khrihfa kan tampi fawn i biaknak lei tu hin i funtom usih tiah kan ti i mah cu caah cun Australia ah hin hi Chin Christian Council timi te hi kan tuahmi a si i Chinmi Khrihfa pawl hi cu hmunkhat te ah pumhkhawmhnak tuah khawh siseh, chiatṭhatnak zongah i zohkhenh khawh siseh, aw cun kan holh le kan ca zong hi zohkhenh le kilven khawh le ṭhanchoternak tuah i zuam a si. Aw cun ramdang ramdang dang i a ummi kan miphun hawi he zong hin pehtlaihnak ngei u sih. Mission rian zong hi ṭuan ve u sih ti kha kan duh caah hitin kan i funtomnak kha si. Atu lio ah teh mission rian nan tuan cuahmah mi nan tuah cuahmah mi thil mi. Atu ah hin CCCA min in mission kan thlahmi hi Palawa ah khin hmun hnih ah kan thlah i hmun riat atu hi kan kawl chap pi. Palawa chung lawnglawng si loin Yone cun a Chin Win cun a Shu Chin ne mah zong ah hin kawl si te kan ti i kanmah coordinator pa kha kawl kan fial lio a si. Cun missionary pahra cu thlah colh ko a si kan ti i mission department kha tukum in kan thok i tukum ah kan thlah colh a si. Missionary pahnih kan nei, kan kawl lio zong a si ti kha. Atu United Chin Mission Network dir in hi bantuk hmailei rian ṭuanṭi ding saduhthahnak in hi na rak kai ruah ti kan ruah tikah khan hmailei zeitindah saduhthahmi nan nei timi chim awk ṭha na nei maw? Chin mi pawl Khrihfa mission rian kan ṭuannak ah hin a herh lomi buaibainak tete hi tam ngaite kan tong tiah ka ruah. Hi kha buaibainak kha Chin Khrihfa mission a thlahmi vialte nih hmun khat te ah a zei bik hi dah kan buaibainak a si piahtana kan ngeihmi timi kha maw kan hngalh khawh a si ahcun hmun khat ah Chin mission zong hi rian kan ṭuan khawh caan um lai. Cun hmual ngei deuh in effective deuh in rian kan ṭuan khawhnak zong um lai timi kha kan ruah caah mah hi cu thok ding a si ko tiah kan ti i mah caah cun 2016 ah khan hi bantuk conference a voikhatnak kan tuah. Mah nu cun working committee minung pasarih kan thim hna i kanmah sinah Melbourne ah 2017 ah khan kan tuah i 2018 ah khan vai ah America ah kan tuah. Cun Rangoon ah December ah khan kan tuah. Ahcun Falam pawl vai ah kan sawm hna an i tel cang. Falam pawl nih sponsor an kan tuah i America zong ahcun cule Rangoon zong ahcun Falam pawl nih sponsor an kan tuah i atu ah hin kha bantuk conference pi kha i tuah seh law rian ṭuan ding rian hma kha i hmuah cang ko seh ti kha kan duh caah atu hi conference a voihnihnak kan tuah a si i hi Baptist a si he a si lo he missionary a thlahmi paohpaoh kha sawm dih an si. I atutan hi a tam ngai te an ra i ka lawm ngai. I mah hi nih hin nihin zong ah khan presentation hna an tuah lai i kan piahtana zeidah a si timi vialte kha minung pathum nih an kawlmi a um i mah khakha atu ah coordinator kan kan khanhmi Nancy pa mu Sia Cung Lian Hup nih khan a tin te lai i hi vialte kan piahtana si. Hi piahtana hai zei bantuk dah kan tuah ṭi lai i kan phisin ṭi lai timi kha mu nihin ah a chuak te ko lai. Hi kha bantuk ah a herh lomi piahtana kha lo seh ti kan duh caah hi kan tuahnak si. Khi bantuk Chin Baptist Convention ti bantuk zong nih mission thlah si CBC USA le zong nih thlahmi um nanmah CCCA le zong nih nan thlahmi um lai si kaw hi bantuk ah nan i tel tikah khan church ani in maw convention maw association in maw tikhin nan i tel cio ning si te hnga. Mah zong hi ni thaizing ah constitution vei ah an in phawt cang ko hna i nga zong kha zoh a si lai i rem ding hna zong kan rem lai chap ding hna zong kan chap lai zuh ding hna zong kan zuh lai i i atu i kan i tel ning zong hi mu i America Europe cun Australia Kawlram tin i tel dih a si i Chin Baptist Convention balte hi a voikhatnak an i tel cun America i meeting lio zong khan an rai an i tel ko sihmanhsehlaw hi bantuk i tel ngaingai kha an duh lo. Kan in zoh rih hna lai i zei function dah nan tuah timi kha kan zoh lai i kan i tel kan i tel ko lai kan i bawm ti ko lai ti cu an timi um i ka timi cu an i tel cio kan i tel cio mi hi pakhat le pakhat i uk kha si lo i ka timi cu suttung pathum ka chuahpi mission caah hin Suttung pathum ka timi cu a pakhatnak ah empowerment pakhat le pakhat tha i pe usih. Khrihfabu in mission nan thlah zongah Khrihfabu pakhat le pakhat kha tha tu i pe u. Nang nakin kei ka ṭha deuh, kei nakin nang na ṭha deuh, kei nakin nang na ngian deuh ti bantuk kha um ding si lo. Tha tu i pe usih ka ti. Empowerment kha kalpi u ka ti. A pahnihnak ah unity nan kalpi hau ka ti. Mission tal i komhnak kan tuah lo ahcun komhnak hi kan tuah kho lai lo ka ti hna. A pathumnak ah another the last pillar ka chiahmi cu atu cu Chin miphun chungah kan thawkmi si kaw hi mission hi Kawlram ah a si. Kawlram pumpuluk he aa pehtlaimi mission tiang kha kan zoh hau. Tui Myanmar Baptist Convention nih mission an tuah. Kakip ah an thlah. Mah khakha national level a si. Baptist nih an ngei cang. Cun C, vaya CBC zong nih an ngei cang. An ngeih cio ko cang. Si ko hmanhsehlaw kha an ngeih cio ko cangmi vialte kha i fonzau in Myanmar နိုင်ငံ ခရစ်ယာန် သာသနာပြု အဖွဲ့ timi kha um sehlaw kha သာသနာပြု အဖွဲ့ kha Kawlram acozah i သာသနာရေးဝန်ကြီး timi he khan direct i pehtlai ve seh. Nikhat ahcun Khrihfa zong ဝန်ကြီး kan si khawh si. Buddha bata lawng si awk si lo. Cucaah cun mission expansion ka ti. Chin lawng ah dih hlah seh. Karen ka chim tiang ka phan dih seh. Tikah cun a hnu bik i a chuak mi cu Myanmar နိုင်ငံ ဗုဒ္ဓသာသနာပြု ဝန်ကြီးဌာန သာသနာပြုအဖွဲ့ ti bantuk kan um bantuk hin kan nih zong hi Myanmar နိုင်ငံ ခရစ်ယာန် သာသနာပြုအဖွဲ့ ti um ve seh. Kha tikah khan cun kan i pehtlaihnak zong kha ṭha deuh lai. Mah nih a chuahpimi cu hmailei a kalmi hna missionary a ṭuanmi hna an piahtana pakhat lung i an i seh te hna le pumhnak kha tuah hlah u an i timi te hna zong kha khan i khan a daihter deuh lai. Equal right kha kan nei deuh lai timi kha ruahchannak kan ngeih caah kha pathum kha kan kalpi hngami cu ka chuahpimi si. Kan cu mission network ah pei a ummi kan si cu CBC nak kan ngan deuh, MBC nak kan ngan deuh ti bantuk kha um hlah seh. Kan cu vawleicung pumpuluk a ummi Chinmi dihlak kan ṭuanmi pei si cu a hnu ahcun Chinmi lawng si lo Karen Kachin zong kha an i tel te lai i vawleicung pumpuluk ummi pei kan si cu kan cu Kawlram lawng kan si ṭung lo ti zau in maw load over mi cung i um i mi kha khate namneh ti bantuk kha um lo ding. Cu empowerment kan kalpi lai ti ka tinak sullam cu si. Mah khakha UC min nih a kalpi ding cu si. Atu i AG ti bantuk, UPC ti bantuk a dang denomination zapi nih tuahmi si tikah te Si. I hmailei hi hi ti bantuk ningcang tein Khrihfabu karlak zong ah maw peng le tlang myo nih in a kalmi zong khi myo nih cu in kal lo nain maw denomination in kalmi si ko nain khan harnak zeidah um kho leadership role ah a nation lei ah tete cun contribution tuah in maw nanmah nih implement nan tuah lai maw asiloah a cunglei a tlangtlatu na si lai. I mah ka zawn ah khan piatana atu zong a um cangmi cu missionary a thlahmi hna pawl he kan i khat lo. Church base i a thlahmi an um. Cun church komh zau in association level i mu association level i a thlahmi an um. Convention level i a thlahmi zong an um. Cun individual public i a thlahmi zong an um. Acu chapei ah cun denomination tampi kan um rih hoi. AGA an ti, Pentecostal an ti, Baptist an ti, a phunphun kan um rih hoi. Culei vaya Free Evangelical Church ti bantuk hna, Anglican Church ti bantuk hna, Presbyterian Church, Methodist Church a tampi um rih hoi. I khati a si tikah zei bantuk in dah hi UCMN kan kal ning hi a si lai tiah cun si. Missionary a thlahmi vialte hi kan i tong lai i a hmun khuika hmun ah dah nan thlah? Missionary hi quality zei bantuk dah nan thim hna? Lahkhah zeidah nan pek hna timi vialte kha data kan komi a um. Makha data kha hitihin nan sining kan sining a si ko. Hihi i khat dingin i ruang dingin kan tuah ṭha lo maw? Mission field zongah khuafate pakhat ah missionary pathum kan um. Tikah cun bu thum kan i tong. Bu dangdang cio kan si. Tikah khuate pakhat i a ummi zumlotu hna a cu in kan i cuh hna. Zeidah a si sullam ah khakha. Cule kha kei cu Khrihfa ka si cang ti tikah a zei bu set ah dah ka kal ti kha anmah kha an buai cang, anmah lila kha an buai cang. Kha bantuk a herh tung lo. Ca cun khuate pakhat i missionary pathum umnak nakin cun mah pathum kha negotiate tuah i mu hni hna in zau in ahotu dah mah ka hin kan tlik tak lai i a dang pahnih hi missionary um rih lo nak a hmun ah a dang ah kan kuat hna lai timi kha negotiate kan tuah hnu ah khuate pakhat ahcun missionary pakhat lawng chiah siseh law ti kha kan kalpi lai. Lahkhah kan i khah lomi zong kha lahkhah kong zong ah aa khah deuhnak le aa rem deuhnak kha kan kawl lai. Cun missionary quality zong ah khan spiritual quality um lai. O cun educational quality zong um lai. Cun personal trait bantuk mu um rih lai. Kha vialte zong kha zei bantuk dah kan tuah lai timi te kha regulation zong kan tuah lai mu, rules na kan tuah lai i khati khan hna a tlami vialte nih hmunkhat te ah rian ṭuanṭi khawhnak kha a um lai te ka ruah i mah ka ka zawn zong ah khan mu kanmah denomination thengmang ah timi an um rih hoi lai piah tana lai ma kha hi cu Baptist mission si ko. Baptist a piang le mi pawl kan ngah mi hna pawl hi Baptist thengmang a lu seh ti zong kha um lai cu mu. Sihmanhsehlaw kha bantuk kha a Baptist theng an va lu ah lu lo ah a biapi bik cemmi cu Khrih nun zia i kan nuntermi hna kha a biapi bik cem a si. A zei denomination a va si le si lo kha kha cu a biapi in ka ruah lo. Khrih nun zia i nunter khawhmi kha a biapi mi si. I mah kha UCMN nih hin kan kalpi ding a si ti cu ka pom mi si. I kanmah Chinmi hi biaknak lei zong in siseh, a vawlei lei i cawlcanghnak bu kan dirh tikah hin van ngol ṭhan i i ṭhennak ti bantuk tete khi tuanbia kan hmuh pah mi um tawn i, i aa lawh lomi minung le holh kan holh zong siseh, minung zong i dannak tampi a um ngeimi kan si tikah khan khatlei in maw hmailei zeitin dah hi hmunkhat ah lungrual tein i kawp in kan ṭuanṭi khawh hnga, kan umṭi khawh hnga, a biaknak lei hoi si lo a society ning a mibu ning hrimhrim in maw Si. Zeitindah hmailei Mirang holh cu unity in diversity hi zeitindah hin kalpi awk a ṭha hnga tiah? Chin miphun lakah hin cun miphun ah pakhat kan si. Cun Khrihfa kan tam i biaknak zongah pakhat kan si. Cu si caah cun Kei hi zei miphun dah ka si? Ka biakmi Pathian hi zei Pathian dah a si timi nih khan lai a rel ko lai tiah ka ruah. I kha chungah khan keimah ka holhmi holh thengmang, keimah ka simi ka miphun thengmang ti a kalmi kan tampi rih. A um lengmang ko lai khakha. Sikaw, mah ah khan khatlei kap in a larmi holh, a larmi miphun, cun a larmi biak ningcang mu biaknak si lo cu biak ningcang lam te kha tubo ah kan nih charismatic cu kan lam pah i hallelujah kan chim pah i amen zong kan chim pah i healing te hna kan tuah pah i ti bantuk kha an ning a si ma kha. Cun le a cheukhat mainline pawl nih kha bantuk kha an tuah lo. Tuah lo bu tein Pathian an thangṭhat an ning a si ve ma kha kha. Tikah keimah ka lam, keimah ka ning thengmang te hin ti a suai lungduhnak an ngeihmi kha mah kha kha zorter a hau. Keimah zong kha bantuk ka ngeih si ahcun zapi he hmunkhat i nun ka duh tikah keimah bantukin si hna seh ti ka duhnak te kha sacrifice ka tuah a hau. Tikah zapi nih i hihi kan ṭhatnak bik cem kan i komh khawhnak bik cem si lai ti an timi te kha anmah anmah agenda anmah program te kha ka pom i anmah kha thapek ve a hau. Tha ka pek hna sinah khatlei ka keimah kha kaa zorter a hau. Kaa zorter sinah khan keimah ka rak sinak te kha a loh lo ding zongah khakha preserve ka tuah ve ṭhiam hau. Hi mah ka zawn ah khan aho bik nih dah zeidah a chuah te lai timi atu ahcun Chinmi lak kan chim kho lo. Sihmanhsehlaw zapi nih i theih khawhmi holh um te lai, zapi nih rel khawhmi ca a chuak te lai i khakha zapi nih i hmanmi si te ko lai. I mah khakha na duh zongah duh lo zongah na thiam a hau, na chim a hau te ko lai. Mah khakha Chinmi kan dihlak kan i hrawmnak a si te ko lai. I atu ah hin keimah theng, keimah theng ti kha a hau lo. Miphun kan ti tikah Halkha miphun, Falam miphun ti bantuk location miphun si lo cu mah khakha. Halkha timi cu khua si cu, a hmun ka si cu, hmun cu miphun si bal lo cu. Cun Chin miphun rak kan si cu kan miphun cu Chin miphun kan si. Halkha miphun le Zokhua miphun le Falam miphun le Tidim miphun ti um lo mi si. Atu cu khakha data a suai kha miphun ah an ser i kanmah theng tiin an kal cu. Kha bantuk i a bi tukmi ruahnak kha hloh ding si. Um lo ding si. Kan kut hi zoh u law kan kut ah hin Lechong an timi hi kutdong panga um. Kutdong panga hi hi zaphak ah hin an in pehtlai dih cu. Chin cu hi kha si hi. Hika tik ah hin Lai an um, Zo an um, Chu an um. Tikah Chu zong an si, Chin an si. Lai zong Chin an si, Zo zong Chin an si. Hika nih mah hika hi kan philh i hi tu hi he te kan ti cu. Hi tu hi tha pek i hi zong hi philh lo ning preserve tuah ding kha si cu. Tikah we have to commit here hika hin Chin ah hin kan i pumpek a hau. Cu pah cun herh ahcun hika lei hi sacrifice kan tuah a hau lai. Mah kha kha ti khan system pakhat kha nisnit pakhat te kha kan chuahpi khawh si ahcun Chinmi hi unity in diversity timi cu a chuak te ko lai tiah ka ruah. Atu ramdang Australia chungah teh Perth le Melbourne le Adelaide zong an tikah khan zeitindah peng dangdang pawl ka ti ko lai ti kan zapi in i komhnak zeidah nan tuah mi um zeidah nan tuah khawh lo sual zongah zeidah har nan tuah khawh tikah zeidah nan tuah khawhnak zeidah herh ti bantuk te ruah nanmah CCCA zong maw nan nan hmuih na hei tum ta mi zeidah a um? A harmi cu atu ka chimmi cu si. Mah holh mah nunphung cun mah khua le mah tlang ṭanhmi kha mah te nih khan dawntu a si. Khakha an ṭanhmi kha a ṭhalo ka ti lo. Ṭanh ding si, ṭanh phung si, ṭanh hna seh, ṭanh hna seh. An ṭanh sinah khan Chinmi kan i funtomnak a phoihsi kan ngeihmi ah khan ra ve hna seh. I ma cu caah cun hi CCCA kan rak ser lio zongah ka chimmi bia pakhat ummi cu Laimi hi kan i dang dih. Kan holh zong, kan nun phung zong, kan khua kan tlang zong kan i dang dih. Kan muihmel zong kan i dang dih. Kan i danmi hi thachiatnak a hmang hlah u. Kan i danmi hi thazaang laknak a hmang u. Hihi chuncha kan sinak a si ka ti na. Chuncha khi muici pasarih a ngei e. Primary. Mu a hrampin muici pasarih ngei. Mah muici pasarih khi hmun khat te a van i khawmh ahcun chuncha hi aa dawh ning ti awk ṭha lo. Laimi zong hi chuncha bantukin kanmah le kan muici cio te he khan hmun khat ah kan i komh ahcun chuncha kan si lai i chuncha kan si ahcun chuncha hi Baibal ca chung zongah minung le Pathian lakkar i hnatlak pehtlaihnak an tuah tikah covenant sign an ti. Minung le Pathian kan i pehtlaihnak fehtertu kha chuncha a si. Cucaah cun kan nih Chinmi zong hi chuncha khat awk kan si cu. Cucaah cun kan i dannak nih hin ṭhawnnak tu kan pe seh. Kan i dannak nih hin zorchuknak le thachiatnak kan pe hlah seh. Chuncha kan si. Covenant sign of God kan si. Pathian miphun kan si. Pathian thlahmi kan si ti kha philh hlah u selaw mi kha an ra duahmah ko si timi kha ka rak chimmi si. I atu cu Khrihfabu pahlei nga an ra cang i hmun khat ah kum thum ah voi khat kan i pum i kan i pum ahcun a nuam tuk. Laimi cu kha bantuk pumh pawl kan rak si. Kha bantuk kan hlasa ti pawl kan rak si. A nuam tuk. I kha chungah khan kan sifah zong si lai kan sifah poverty mentality kan rak ngeimi te ni kha mah kha te kha a hrawktu pakhat a si. Amah nakin keimah nih hin tam deuh hi hmu ning law timi te kha kan rak tuak. Cun amah nakin keimah hi lian deuh ning law, sang deuh ning law, thang deuh ning law ti kha kan rak duhmi si. Kha duhnak kha kan hloh khawh a si ahcun Khrih nunzia a ngeimi kan si lai. Kha kha pawl zong kha duhsan a tlau ko lai tiah ka ruah. Atu hi ṭha chin lengmang. 2011 kan rak thok lio ah caan tlawmpal ah ngaihchia si. Sinain atu 2019 ahcun ṭha chin, ṭha chin, ṭha chin, ṭha chin thluahmah i cucaah cun pengtlang khua i dang ko hmanh seh, holh nunphung ca i dang ko hmanh seh, hmunkhat ah Chinmi kan si lo maw timi kha kan ṭan ti si ahcun Australia ram cozah hrimhrim nih Chin miphun kanmah miphun chungtel an si cang an ti lai i MP hna kan kan um lai ro hlan ah kan um lai. Cun Australia ram chung i a ummi miphun 200 leng nih khin miphun pakhat ah an kan pom lai i special kan si ko lai. Atu ah Chin Laica cawnnak hi Victoria State Government nih recognize an tuah. An cohlan cangmi si. Anmah nih lahkhah an pek, anmah nih sayate zong kha an voi ah lahkhah an pek piak hna. Cun CACC nih an tuahmi voi ah cacawn ding kha base kan tuah i kanmah Australia context in rianṭuantu pawl kan nau le pawl nih an von thar chuah i Victoria ahcun khati kan cawng cang si. Cu bantuk cu adang state zong ah kha bantuk kha chuak ko lai ka ti. Vawlei cungah Laica officially cawn ding pakhat i a chuahnak cu kanmah Australia Victoria State lawnglawng si, vawlei cung um rih lomi si kha i khakha atu kan sining si. Mah te hmanh nih khan dusa tein a kan funtom ko lai tiah ka ruah. Australia cozah MP pawl nih khin Chin community an i tong ngai hna tiah Australia hin kan thei lo maw? Si. Nanmah zei ruang ko ah dah mah takin nan i lungrualmi an hmu ruangah ma si maw? Zei nanmah nih advocacy nan tuah khawh tuk ruangah ma si maw? Neihniam tuk i nan tlonlen khi kan hmu tikah maw? Zei ruang set ko ah dah si tikin na van kan chim kho hnga maw? Mah kha cu kan nau le pawl pasal ṭha in an chuah ca zongah a si pakhat. Aw cun Laimi kan nunphung hi vawlei cungah hin maw, vawlei cung nunphung tampi ummi lakah hin Laimi kan laam le kan hlasak le kan nundan le kan thil kan thuam hi a lang ngaingai. Cun a pahnihnak ah Laimi kan nunning hi ramdang kan phanh tikah Laimi hi zaangzelmi kan tlawm tuk. Rianṭuan ṭhawngmi lawngte kan si. Company pawl nih rian rak sok u ti Laimi kan si ahcun Laimi cu an lak. Minak pawl cu an la duh hna lo. Zeitintiah Laimi unau hmaisa pawl nih an rianṭuannak kha fel tein an ṭuan caah Laimi si ti ahcun luhter lengmang si ko. Kan rak felfai caah a si. Kan felfai ning hi Australia cozah zong nih an hmuh. Cun kan naule pawl an mikomh ning zong kha a ṭha. Aw cun an cawlcangh ning le information an pek hna ning zong kha a ṭhat tikah Australia ram cozah hrim nih khin refugee a rami vawleicung miphun vialte lakah a ṭhangcho bik cemmi miphun cu Chin miphun an si tiah an ti i cucaah cun Chin miphun hi cozah lobby a tuah kho ngaimi ah atu hi kan von i cang i refugee zong kan la ti lai lo. UNHCR nih Kawlram cu democracy ram si caah va kir hna seh an ti cang tiah an ti hnu hmanh ah khan lobby an von tuah ṭhan i Paletwa ram khi zoh rih u. Laimi zeitluk in dah harnak an in. Cucaah cun Laimi cu an kir ahcun harnak an ing rih ko lai timi kha a fiangmi a si ti kha Chin Human Rights Organization pawl nih data collection an tuah. Kanmah Australia ummi CCCA member pawl nih khan paisa kan khol i kan bawmh hna i cuticun kan si khawh tawk te kha tlawmte cuticun an tuah ruangah atu hi an ra thluahmah, an ra thluahmah Laimi pawl hi. Maka 202 an ti. 202 timi cu mah le khi awh sawlawh rualchan pawl auhnak a si. An auh thluahmah. Cun UNHCR pawl zong nih cun an vun zoh ṭhan tik eh ya a si ko hi ta an ti, an vun pom ṭhan hna i khati khan atu ah revive kan vun tuahnak mu kan vun i hrimhnak cu mah kha kha si. Khati khan kan cawlcangh ning a si. Tu Australia cun mi fel ngai ah kan ruah nain Kawlram ah hi Laitlang hi corruption a ngan bikmi sifak bik zong si, corruption a ngan bikmi, eihmuar ngan bikmi state ah ruah a si. Zei ruang ah dah Laitlang ah matikin kan si hnga? Sifahnak nih maw si maw, ziaza lei rawhnak kan si hnga? Tiah thawngpang na rak thei ning, na tuaktan ning ah zeidah chim na duh? A pahnih in si na chimmi kha. Poverty mentality kan nei. Oh. Cun kan nunzia hrimhrim hi kan mawh lo Laimi. Hlan lio Mirang uk chan lio ahcun ingphaw hlan ding hmanh ah silo driver hlan ding hmanh ah Khorkha le Laimi okay an ṭha bik. Zumh tlak bak in an rum in an rak si kha. Kha a sin kha kan phan ti lo atu an mu nunzia lei hin kha tluk kan ding fel kho ti lo. Zeicah kan van chia a chung kan zoh tik le Kawl he kan um. Khat lei zoh tikah le India, khat lei zoh tikah le China a lak kar ah hiti an kan ceh ṭhup ko hi. Hi tluk i nunzia a ṭhami kan ngeih rimi hmanh hi chim lengmang ding kan si. Hi nunzia chia cu kan ngeih lo awk a ṭha lo, kan ngeih ding hrimhrim si. Kan ram allocation hrimhrim nih a ngeih cang. Cucaah cun nunzia hi kan ṭhat kan i zuam ko nain kan pawngkam nih a kan tuai tuk caah kan nunzia hi herh lo piin a rawk. Khat lei kap in Kawl nih an kan uk caah Kawl nih an kan uknak phung an tuahmi kha lonh khawh a si lo. Na din ko zongah na dinmi nih khan thil ṭha tuah na duhmi kha a chuahpi kho lai lo i din lo na von tuahmi nih khan thil ṭha deuh a chuahpi zong kha a um ko lai. Kan ṭhanchonak dingah kha bantuk hna kha a context ah a tampi um caah zeicah dah Laimi state government pawl hi corruption ah a sang bik an si timi cu na chimmi kha hmaan mi si. Poverty si. Cu kan nunzia hrimhrim hi kan rawh lo awk ṭha lomi a si. Cun kan context hrimhrim hi kan phung le kan kan lam a kan uktu hna an umtu ning hrimhrim nih hin khakha si ding si caah khan mah hi kan sinak si kan duh lo na cing na simi simi. Hmailei Australia mino pawl siangkai liomi pawl hmailei Laitlang ah mino pawl hei zong zei tawn in te zei rian dah ṭuanṭi khawh, zei bantuk dah kan tuah khawh hnga ti na ruahmi na chungmuan te. Mah hihi ramdang le ramdang kan si, cozah dangdang si si tikah a tam bik cu minung hi cu naihniam te kan nun ah hin thil a cang bik mi si, thil a si kho bik si. Laimi mino pawl zong hi Australia ra hna seh, Australia i Laimi mino pawl zong hi Laitlang ah tlung hna seh law khati khan exchange program kha issue pakhat a biapi mi miphun ca ram caah mu kan biaknak caah timi issue kha agenda chiahpiak lengmang hna usila kha va tu va ceih u ti ti khawh lengmang hna usila law okay salai Laitlang i mino nih a hi cu a ṭha ṭung lo Australia an nun ning hi hi mino an nun ning hi pei a ṭhami si cu an i cawng kho lai. Australia mino pawl zong nih ziah kan nih hi kan luan tuk ṭung Laitlang a sining mah pei si cu hitin pei kan nun ding si an rem kho ve lai. Kha bantuk kha a si khomi lam a um nain cozah dangdang ram dangdang kan si tikah visa hna a hau tuahṭuan ding hna a tam tuk tikah khan a har ngaimi a si ve. Hi keimah ka ruah ning ahcun a tlawm bik. Ramdang ummi nih Lai holh thiam hna seh, Laica thiam hna seh, rel kho hna seh, Lai nunphung hngal hna seh. Cun Laitlang lei ummi hna zong nih ramdang i a ummi hna pawl kha a si khawh chungin communication kha tuah i zuam hna seh. Hi khan cun duhsah tein a ṭha ko lai tiah ka ruah. Myanmar Baptist Convention le mah khin rian na rak ṭuan bal. Vei ah atu Philippines zong ah khin Union Theological Seminary ah khin professor na ṭuan ti khi kan theih. Siang na rak kainak le rian na rak ṭuannak te na van kan chim kho ma? Si, Matric hi Halkha in ka awng i 71 ah i Manila University ka kai i cun Manila University cun Laitlang ka kai ti lo. I university khan master ka van pe i Manila University ahcun demonstrator an ti. Maka toyok bia sia ka tuan colh. Ka on a thaizing khan ka tuan colh i caan tlawmpal ka um. Khan Council of Churches pawl nih Burma SCM Student Christian Movement dah hin minung kan herh caah nang tintan va kan kai piak ko an ka ti i cun Innsing Bible sianginn ah khan BD ka kai. BD ka kai BD ka kai lio ah khan RIT cun VET ti ku te ka du mu o cu kho cun education pingai te ka du mah pathum mah cu keimah ka von tuan hnu ah ka von phun chap mi cu CTI sianginn ah khin mah ah cun Christian Fellowship kha kan thok hi Christian Fellowship ah khan sia an ka khanh hi BD ka kai pa ah sia cu ka tuan cang khan mah kha a chingpi in khan ka rak si cang 78 ah khan khan ka si cang mu i mah khan yizen te ka vaya amas bik cu Data College ka an an von on i Kawlram pumpuluk Data College tawun khan in Rangoon ah an ka chiah kum hnih ka um mah hnu cun Zisin tu kha an von phuan i Zisin tu ah an ka ṭhial i Zisin tu khan chaplain cu ka ṭuan piak hna. Hi Seipiu i cun Tittaw aw cun Timuiku a um cun research tu te tana ṭhan zong an um i mah ahcun ka va ṭuan piak hna. Mah kho cun Myanmar Baptist Convention ah khin Justin 8 director atu ah khin zei an ti cang dah kan ti ahcun Gaungzang Mian Di Thana an ti. Leadership Development Department an ti cang khi. Mah mah ah khan director ka tuan maka hmasabik ah hmasabik thana an rak phun i hmasabik ka tuan mi keimah ka si maka mah khan ka tuan mah hnu mah i ka tuan hnu cun vei ah ka kal Korea Master of Theology ka cawng kum hnih Mah hnu cun Philippines ah ka kal i Doctor of Ministry ka va cawng. I mah hnu cun professor ka ṭuan pah. I ka ṭuan hnu ah khan PhD kha ka van tuah i PhD ka van tuah i PhD Ka van on khan vai cu university hrimhrim ah khan graduate program philosophy and religion department ah khan khan a tlaitu ah kan in duh ko ee an ti ah nai ngan chata cu a si kho lai lo me dang te ko ka ti bu khan a si lo zong mi kan khat lo zong ah nangmah nih vei ah lo a pen kan tuan piak chung ko an ti ma kha khan ka van tuan piak hna ma ahcun pei atu hi PhD course zong cu kan phun nak cu cu hi Union Theological Seminary le Philippine Christian University timi hi a kal mi an si. Union Theological Seminary hi university i divinity school kha rak si. I mah cucaah cun mah pahnih ah hin UTS he PCU he zung pahnih ka ngei i graduate program an ti i doctorate program vialte hi UTS cu keimah nih ka tlai cun PCU i zong kha religious study PhD in religious study cun doctor of missiology cu si cun doctor of ministry tu cu UTS ta cu mah pathum hi keimah nih ka rak tlaihmi si. Laimi tampi an kai ti kan rak thei i nang lei bawmchan awk tampi aa tel ti kan ruai. Mah nan doctor lei rak kaimi zong mu a dangdang zong kaimi tampi an um ti kan thei i zeitluk in dah na rak bawmchan hna ma cun hika i saya na rak ṭuan ve tikah khan university ah Hakha zong ah khan Chin Christian University kan nei cang i hika na ṭuannak in hika lei zong zeitin bantuk ṭhancho hna seh ti ruahnak pek duhmi le saduhthahmi na neih? Si, ṭha ngai. Bantuk hi vei i porhlawt khawh a si. Hi keimah cu mi bawm kho ka si lo. Kan sianginn i a ra i doctorate a rak ngahmi Kawlram in a rami hi minung an tampi dawh minung an tam ngai. MDiv he MTH he cun doctorate phunthum ka tlaihmi i mah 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 chung i awngmi vialte hi Kawlram hi za an si ve cu. Hi hna pawl hi keimah nih ka bawm hna lo. Ka bawmh kho kho fawn hna lo mah hi. Anmah tein an ra i an cawng i an qualify caah an thiam caah an tuah an ṭuanmi kha camipuai an awn caah doctorate cu an ngah si ko. Keimah nih ka bawmh hna caah si lo mah khakha. Cucaah cun hika hin a bawmh ko hna rua tiah nan rak kan ruat lai nain ka bawmh khawh hna lo. Zeihmanh ka bawmh khawh hna lo. Anmah an thiam caah anmah tein an awnmi si timi kha mah khakha chim ka duhmi si. Cun Philippine Christian University hi private university si, private school si. CCU khi private school si. I atu ah Judson University zong kha pakua khan kan sak lai an ti i kan hnulei ve zong ah khan Myanmar Baptist Convention i a lo hmuh song a siwi zong kha an ka kawh i ka ra i mah kong zong cu ruahnak kan pe ve to an ti i mah zong cu tlawmpal te ka ceihpi mi hna um mi cu atu Kawlram i private school an phun khawhnak hi vei ah business phun khat a si mi. Investment Commission tangah an phun mi si. Hmapung an timi zong khi Investment Commission tangah an tin mi si khi. Mah hi mah ka zawn ah hin Philippine Christian University he aa khat mi si atu CCU timi khi mu aa khat bak. I mah ah hin zeidah a herhmi kan ti ahcun National Education Law timi a chuak te lai. Atu an tuah cang bak ka thei lo. Aung San Suu Kyi kha vei si an ti. Pingya Yu Wun Ci si an ti. Atu ah a si ti maw ka thei lo. I Pingya Yu Wun Ji Thana nih hin National Education Law hi an chuah lai i mah law ah hin primary caah, middle caah, high school caah, college caah, university caah ti bantuk kha a chuak te lai i university kan si caah National Education Law ahin Higher Learning Institution Law tangah kan um te lai. Private kan si caah kan sianginn i a awngmi CCU i a awngmi pawl hi cozah nih theihpinak um maw timi kha ra te lai. a um kan ti khawh dingmi cu National Education Law Higher Learning Institution Law an tuahmi tangah khan kanmah buai a ngahmi pawl CCU buai a ngahmi pawl zong cu mah tang khan an qualify maw qualify lo timi accreditation an ti i a sintan cheknak kha um te lai i mah ai an pass ahcun okay si ko. I mah nih khan a tah te lai mi si ko. I PC zong cu mah ti cun a tah mi si. PCU zong kha mah khan te khan kan kal ning si ko. Cozah he pehtlaihnak kha. I atu ahcun vaya CCU i awng mi khi cozah school a si lo caah cozah ah duh tawk in rian zong sok ve ding bang ya ka si kho theng lai le ta ka zum lo. Sihmanhsehlaw Kawlram cozah pingai i vuanci thana nih law an tuah hnu i an law chungah integrate kan tuah i ṭha tein vaya vaya credit in kan tuahmi accreditation ah khan yes an kan ti ahcun okay si ko lai timi kha mah kha ka hngalhmi a si i mah chung te ah khan luh ve ding ah khan CC zong hi i zuam ding a si. Private school paohpaoh ah khan i zuam ding si timi kha nan tha chia hlah u. A si ko bang mi si. Kan i zuam ahcun kan ngah te ko lai timi kha chim ka duhmi si aw.